Olodo tenga hade eto sohoj bepar noi, je hai te hobor pai duk hikken. Benne putte mono adanni bela ranga guri uder, dol guri saji. Te se porendi agun jalene olodo darammo dilong agunot boje jinong no jinong guri. Olot ujode darbo bej lage, angul lage, pore toye age bage. Te dilong ini dumdume agun. Thik age. Te indi baba se pagondi mui agun dede se pagondi baba bad bagi hamani siri elo. Sugi olottani der dole dale mili. Olodo tenga eto hade sohoj noi. Hadoni gora pore onek. Eto hosto gurineiyo bazarot nejele nejjo mullo dam no pai. Iyan oi mono duk. Tar poreyo duk suk buji olodo saj guri. Manje hade sot puda jai gurilung ami babaloyo olot saj. Bej noi, hoyek mon. Indi dunum dunum agun din sitto hongong olli baba ar daba. Se pagondi babare honge sitto olli namebonge somoi ecche. Moro olo thoi di. Mogoda bote te de yochi. Ara ama moro olo thoi achi di. Te jinis jureye se olottani baba mili de. Jara lelot hole purai gorome emni leda oye. Goda sera juli jalloi. Babayo gorome leda. Mui do aguno pujor sob somoi buji tana. Te indi baba gajor tole jira dawa he he bol bujje bili gorome no are. Jara lelot hole purai jane mada purai. Te thik age bhai, juju bekkunore.